Tulasikhar RD block ni bisingo kwlaijak Poschim Champasora ADC village Phultoli kamini takhuk Biswa Kumar Debbarma belai kheno jwngjal. Bini jwngjal mungsani jwngjal ya. Bini jwngjalrok wngkha nogo mai kwrwi, tongna nok kwrwi, kanari kwrwi, belai kheno jwngjal. Tamo hinkhe bigra hwnmani oroni kok ya. Buini hinkhe le tosi tongbaiya, chasi chabaiya wngwi tongo nok huk kaham. Phiya ba tini takhuk Biswa Kumar umor 70 bosor kaui thangwi bo tini bo hapangni thani kunu mungsa phano manya hinwi saui khwnarikha. Kwbangma bisi rombwi nok rinani, nono nok kaham rinani hinwi rogo kok rok ri kwlang phaio. Phiya ba tini bono nok khungsa phano riya kho hinwi saui khwnarikha omor chakra takhuk Biswa Kumar Debbarma. Election phuru hinkhe phaiwi thangpaio, vote ni bagwi para para phaiwi salango, "Chwngno vote ridi, chwngno vote rikhai chwng norokno nok rinai, norokno lama kaham rinai, norokno twi rinai," hinwi. Biswa Kumar. O, para hwnkhe? Phultoli. Ponchayat nongmo tamo? Poschim Champasora ta. O, block hwnkhe? Iko Chongmani ta. Tulasikhar block. Tulasikhar. O, hwnkhe nini nok rok tamo manya nwng sai man? Mana ta. Tamni sa boro? Mana sa ta. O, nini nok rok phaijak khe khana? Nok phaijak hinwi khe khana hino? O, hwnkhe nwng oro para sei tongmani bwswk balukha? Bisa rok hwnwi ta. Bisa. Hwnkhe nini boyos bwswk wngkha? 70 bosor wngkha na bwle. Bata mana man? O, nini ration card tamo? Oro ko, oro ta. Nini ration card se tamo card? BPL, nini ration card APL da BPL? BPL ta. BPL. Hwnkhe nini bihik to tong? Tong bwle. Bwsa kai? Bwsa rok sabai mang ta. Oh. Ar kangwi. Nok tak tong sabai to, nini nok hijak. Ar kangwi. Nok kwnwi. Jang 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 thangwi kita ar kangwi. Hwnkhe norokno oro ponchayat rok phaiwi nok rok na naiphaikha? Naiphaikha bwle. Member chairman rok phaina naiphaikha? Naiphaio. Rina hinwi simi kok ri kwlang ta. Manya. Bisi bwswk ade sai kwlang nokno rina. Oh, saka, tiki gira man saka. Hwnkhe hai phano nok tak su to kun dia kota. Abo hai bai bwswk rok kok ri kwlang khna. Ma si maya ko. Boso boso phai. Boso boso phai, bisi bisi phai. Agi rok khe mara man sorkar nok rok ma mankha ki o? Maya ble, agi maya. Agi maya. Nwng oro je oro nok ri tang phaimani nwng bo bisi bwswk khana jaga, oho, thaio phaima jaga. Oro khe nok 2 mas wng khana ta. Agi bo jaga tong. Hatung mas. Oh, hatung aro tong ro mane bo hai nok ar maya. Ni. Job card rok tong ble. Oh. Hingke norok chamale bahai khe chai tongjak, kheto rok tong? Bora kheto rok la. Oh. Hingke norok tabuk sorkar no tamo sanani muchung, nokni nok rok mantho hwnna hina muchung, norok sanana muchung? Ari khai bo tam bosor thugwi sai tongo, rina hinwi riya. Tabuk hai bono tak, Kono ADC iko hapang bagan hai kani phaio, o bagan maya, ban maya. ADC hapang kwtal khamani nwng tabuk tam kok kwchang muchung? Ako ban thena jomai masa rijak, abo si maya ta. Hingkai o ma rubber bagan wngo tara mana hino abo biya. Nok mana hino nogo maya. Maya. Hingke bui khe manbai na bwla? Manwi tong ta. Tak je member chairman kwtal palmani tak bongno nok bongno abo bono 6 mas, 3 mas go bono sama jami sana. Bongno tak ni kwtal wngkhe sai rwnai. Bo khe chamaya. Borokno sa saka nok rok ridi hinai. Borok khai to mana hinwi sa ta. Mano simi kok ri kwlango. Kendo ma khe manya. Borok mana. Da hambai.